Er det til min? Þetta kemur allt saman. Halleluja. Gott að vita á alla hana. Búin að vera hann í öll þessi ár. Dýr séður Jesús. Jesús sagði, þann sem þjónar mér mun faðirinn heyra. Halleluja. Hann er að það býður mikill heiður hans alla þegar hann kemur heim. Sem og okkar allra, við þjónum drottni, höfum öll okkar þjónustu. Þjónustan er ekki bundin við þennan pall hérna eða mixerbúri eða einhverja stöðu eða einhver titil. Heldur er þjónustan við drottin fyrst og fremst bundin við það að gangast undir hans vilja og gera það sem hann biður okkur að gera. Við þjónum hvort öðru með fyrirbænum og svoleiðis, en við þjónum Sýni Guðs með því að ganga með honum, íklæða hann, fæða hann, eins og hann talar í orði sínu. Miskunnar blóð, ég ákvæðum að hafa svona þennan titil á þessu, týr sér Guði. Blóð drottins Jesú Krists er eitthvað sem við megum aldrei leggja til hliðar eða missa sjónar af. Að allar djúpar, háar, stórar, miklar kenningar, allir frasarnir sem við kunnum, allt þetta sem við hérna höldum stundum að lyfta okkur hærra og gera okkur meiri frammi fyrir Guði, þetta er rauninni skiptir engu máli ef það er ekki fyrir blóð Jesú Krists. Golgata 1, 2 og 3 má aldrei gleymast. En mér langar til að byrja í Sálmi 145 í versi númer 8, og það getur verið kannski fá eitthvað eitt svona til að hjálpa mér aðeins og eftir ef að einhver alveg brennur í skinninu langar til að koma. Sálmur 145, hvernig virkaði þetta nú? Var þetta ekki einhvern veginn svona? Jú. Vers 8, það segir: náðugur og miskunnsamur er drottinn, þolinmóður og mjög gæskuríkur. Ólíkt okkur. Drottinn er öllum góður, líka ólíkt okkur. Halleluja. Við yfirleitt vegum og metum svona, á ég vera góður við þennan eða góður við hinn. Halleluja. Og miskun hans er yfir öllu sem hann skapar. Ég og þú erum hans sköpun. Allt sem við sjáum í kringum okkur er hans sköpun. Og miskun hans varir yfir okkur öllum. Og ég get ekki annað að sagt dýr sig Guði fyrir það. Og verið þakkláttur fyrir það, að hvar væri ég staddur og hvar væri við stödd ef ekki væri fyrir miskun Guðs. Það segir líka orði Guðs, hann elskar að miskunna. Það segir líka að Guð sér velþóknun í þeim, eða hefur velþóknun á þeim sem vona á miskun hans. Ég held ég hafi aðeins komið inn á þetta síðast þegar ég var að tala hérna. Hvaða stað þurfum við að vera komin á, sískinni, þegar við höfum ekkert að halda í nema hans miskun? Þegar við höfum í raunni, þegar allt sem við höfum stutt okkur við, allt sem við höfum svona haldið að við höfum unnið okkur inn, er farið í raunni, eða er svona, það er búið að kippa fótunum undan því. Og við höfum í raunni ekki nema hans miskun að halda í. Að einhverja hluta vegna, að þá er þetta hérna staða sem er vel þóknanleg honum, jú, vegna þess fyrst og fremst, að þegar ég er veikur, þá er hann máttur. Í veikleika mínum verður hans máttur fullkominn. Það gerist ekki þegar ég er orðin sterkur og stór. Halleluja. En við þekkjum öll Sálm 23. Ég ætla ekki að verpa það hérna upp, ég ætla ekki að fara svona sérstaklega, lesa það sérstaklega. En við þekkjum hennan Sálm: drottinn er minn hirðir, mér mun ekkert bresta. Ef að drottinn er minn hirðir, þá mun mig ekkert bresta. En við skjótum okkur svo oft undan því að hafa hann sem hirði okkar. Við erum eins og villur rámandi sauðir, eins og segir, sem engan hirði hafa. Hlaupa bara ding ding út í móa einhvert og skilja svo ekki dýpítu hvar er hirðirinn. Hann
ekki til þess að hlaupa eftir okkur. Við erum til þess að fylgja honum. Halleluja. Mér langar bara til þess að fá einhvern einn aðila til þess að hjálpa mér. Hérna. Gjör svo vel. Dísi ég Guði. Gefum henni gott klapp. Ég man eftir því að á síðasta kvotmóti, þá predikaði ég líka og þá kom hún líka að hjálpa mér. Já, þá vorum við gott tím og erum það enn ábyggilega. Dýrsi Guði. Í Sálmi 23 þá segir drottinni minn hirðir mig mun ekkit bresta. Komdu hérna bara frekar niðri, það svona verum aðeins nær fólkinu. Á grænum grundum, já, lætur hann mig hvílast. Leiðir mig af vötnum. Það sem ég má næðist njóta. Magnaður sálmur, við syngjum þetta oft, kannski pælum ekki dópaslótt í merkingu orðana. Hann leiðir mig af vötnum það sem ég má næðist njóta. Þetta orða leiða, þetta þýðir það, þú tekur í hendina á barni og þú leiðir það. Eins hratt og það kemst. Svo dettur það kannski og þá kemur og reisir það á fætur og þú gengur bara eins hægt og það fer. Þú ríkur ekki að stað og dregur það á eftir þér. Þú leiðir það eins hratt og það kemst. Það sem ég má næðist njóta. Þetta hefur líka með að gera þegar Jesús sagði komi til mín allir þeir sem erfiði hafið og þunga eru hlaðnir. Og ég mun veitiðu hvíld. Þessi hvíld er gefins. Við vinnum okkur hann ekki inn, hún er gefins. Þetta hefur með það að gera, þá hvíld. Þetta næði sem við fáum að njóta. Svo þurfa að vaksa með honum. Og þá oft tekur annað við. Alveg svo bara hinu náttúrulega með börni, það þarf að aga, það þarf að segja að það má ekki og við skiljum þetta. Og þá segir, hann hressir sál mína og hann leiðir mig réttan veg. Þarna kemur annað orð fyrir í frumtextan. Þetta er ekki sama orðið að leiða eins og áðan. Þarna þýðir þetta orð það að sá sem þú ert að leiða, spinnir við fótum og vill ekki koma, þetta þýðir það að fara fyrir aftan og þrýsta áfram. Þetta, svona leiðir hann okkur réttan veg og hver er hinn rétti vegur fyrir sakir nafnsans? Sá vegur sem að hann vill fara með okkur til þess að leiða okkur vaxa í sér, eignast meira af honum, þetta munið því talaði þetta síðast lærisveinan út á bátnum. Þeir eru út á mitt vatnið, Jesús sagði þeim að fara alla leið yfir, en þeir komust ekki lengra. Andadráttur Guðs hélt þeim föstum. Þarna var þeir að leiða þá réttan veg fyrir saki nafns Drottins. Vegna þess að akkurat þarna átti Jesús stefnum út við þá. Akkurat þar. Dýrsi Guði, hingra aðeins. Og þetta hefur með að gera, takið á yfir mitt ok og lærið af mér. Þegar ég er hófar og að hjarta lítillátur og þá mun þér finna hvíld. Sálum yðar, hún ekki gefins. Við finnum hana með því að sjahaja, með því að taka á okkur hans ok. Og við tölumum það síðast hér. Hans ok er, samkvæmt Jesaja 9:6, á hans herðum skal höfðingjadómurinn hvíla. Það okið sem hann vill að við tökum á okkur. Hans höfðingjadómur, hans höfuð, hans augu, hans eyru, hans tunga, að við tölum hans orð, að við leggjum okkar höfuð til hliðar. Þetta höfuð sem hann vill stöðulega stýra og stjórna öllu bæði í okkur og í kringum okkur. Halleluja. Við þurfum að skipta þessu út fyrir hans höfuð. Þá munum við finna hvíld, jafnvel þó við sem við stöddum á miðju vatninu. Halleluja. Þessi örk er hægt að fá vatn. Má ég það? Má ég byggja það? Er það hérna? What? Ég þarf nú ekki alveg svona mikið vatni svo er hérna en... Ha? Ertu að grínast í mér? Já.
Ég ætlaði að henda mér í laugina bara. En sko, það passa sig á hvað maður segir, sko. Halleluja. Þessi örk sem höfðingjadómur Guðs, eða táknar höfðingjadóm Guðs, fylgdi Ísrael alla eyðimörkina. Sem og allir hinir tjaldbúðar munindir, förum ekki eitthvað nánar inn í það, en munið þessi örk fer á undan þeim til þess að finna þeim hvíldarstað. Þegar við förum að vaxa, þegar hann hefur leitt okkur af vötnum þar sem við höfum næðist njóta og við byrjum að vaxa í hans vaxtarmynd og tökum á okkur hans eðli alltaf meira og meira, þá kemur að því að við komum upp til höfuðsins, við komum að þessari örk og hann byður okkur eða gerir þá kröfu á okkur að við tökum á okkur hans ok. Að við tökum á okkur þessa örk, þennan höfðingjadóm. Að við hættum að segja já en mér finnst, já en ég vil, heldur förum að segja já en hann vill, honum finnst. Þetta lærum við smátt og smátt en þetta tekur á vegna þess að við erum bara eins og við erum. Halleluja. Við erum ekkert merkilegri heldur en einhver annar. Dýr sé Guði. En þessari örk, þessi örk hafði að geyma vissar hluti sem að fylgja með höfðingjadóm. Þessi örk er ekki tóm. Hún hafði meðal annars að geyma brotnu lögmálstöflurnar sem Mósi sjálfur braut. Þegar hann sá syndina í búðunum, það var magnað. Þegar Mósi kemur niður að fjallinu og það segir að syndirunni tilreiknast ekki fyrir en lögmáli kemur og segir þetta má ekki. Og þetta kemur hann með lögmáli sem hafði ekki verið gefið áður, ekki þessari mynd. Og hann kemur niður að fjallinu og þá er það fyrsta boðorðið sem að opnar augans. Þú skalt ekki hafa aðra guði. Og hann sér syndina í búðunum. Hann sér allt í einu, þeir eru búin að smíða hana gullkálf og dansa í kringum hann. Og það er komin annar guð. Og þetta lögmál opnaði hans augu. Það er synd í búðunum og hann tók töflurnar og hann braut þær. Þessar töflur eru inn í örkinni. Og þær fylgja höfðingjadómnum sem við að taka á okkur. Halleluja. En vitið þegar við komum þarna upp, þá gerist svolítið merkilegt. Þegar við komum að þessari örk, ég að tala andlega okkar göngu með guði. Það kemur að þessum tíma að við stöndum frammi fyrir þessari örk, þessu oki hans og eigum að taka þetta á okkur. Þá opnar hann þessa dyr inn í þessa örk og við sjáum allt í þetta brotna lögmál. Og það sem gerist sískinni og að gerast í dag hjá okkur öllum á göngunum með Guði er það. Við förum að dæma okkur sjálf samkvæmt þessu lögmáli, alveg eins og Móse gerði þegar hann kom niður að fjallinu. Og engin maður stenst frammi fyrir lögmáli Guðs. Það var í raunni bölvun lögmálsins. Það gat engin maður haldið það. En bölvun þess var í raunni líka blessun þess vegna þess að af því að maðurinn gat ekki haldið það, þá gat sonur Shahaja, sonur Guðs komið og uppfyllt það. Og tekið á sig dóminn í eitt skipti fyrir öll. Dóm lögmálsins sem stöðulega í rauninni gengur út. Orkus kennir okkur það að lögmálið er ritað á hjörtu okkar í dag. Hjörtu okkar sem eru hvernig? Samkvæmt orði Guðs. Það segir ekki hjartað er svikult framar öllu öðru. Hver fær þekta? Í Markus 7, 21, 22 og 23 eru talin upp 13 atriði, miður góð atriði það hvað býr í hjarta mannsins. Og þarna er lögmál Guðs ritað. Við sko, okkur skal ekki undra það eða finnast eitthvað skrítið að við finnum okkur dæmt stundum. Þetta er automatið sem gerist þegar lögmál Guðs kemur í nálægð við synd og svik. Þá gengur dómur út. En við megum ekki gleyma því að það er búið. Það er búið að dæma. Og það er búið að taka út dóminn. Þetta þurfum við að muna. Ég er að reyna að rjúka ekki fram úr sjálfum mér. Ég geri það mjög gjarnan. Halleluja. Já. Við vitum að eins og Orguð segir að það segir Orguð sem lifandi og það er kröftugt. Ég er svo þakkláttur fyrir það að Orguð sem lifandi.
að við erum ekki að eiga við eitthvað dauðan bókstaf. Við erum ekki að eiga við lögmálstöflur úr steini. Við erum að eiga við hérna, eiga samfélag við lifandi orð. Kröftugt orð sem beittara hverju tvíekjuðu sverði, það smígur inn í innstu fylsni sálar og anda liðamóta og mergjar, það dæmir, takk eftir, það dæmir hugsanir og hugrenningar hjartans sem eru miður góðar. Halleluja. Þetta hérna er miskunar blóð. Eða þetta er táknar miskunar blóð, skulum hafa þannig, bara svona hafa á hreinu. Halleluja. Ef einhver staðar er einhver miskilið, þá er það í kirkju Guðs. Hann er bara hafið þetta á hreinu. Halleluja. Þegar við komum, þetta er mjög flott. Þegar við komum að þessari örk, þá stoppum við og segjum nei, ég vil ekki fara þarna inn. Þetta dæmir mjög hart og við förum að taka undir dóm lögmálsinn og við förum að slá okkur sjálf. Ég átti ekki skilið. Ég er svona, já, ég hugsaði þetta. Ég sagði nú svona. Ég hugsaði ekki þetta. Ég sagði nú ekki svona. Ég gerði nú þetta. Ég er nú svona. Og alltaf er þetta, hérna, stekkur í rauninni djöfullin á þetta. Og stækkar þetta upp í hug okkar. Já, þú átti ekki skilið. Sjáðu bara hvernig þú ert. Halleluja. Og við viljum ekki fara þarna inn. Ég ætla að lesa þetta eitt ritningastað. Bara svona hendunum með hérna. Þegar Pétur, postuli, við geta nú verið svolítið skrýtnir, sko, þessir Pétrar. Hann var mjög gæðalegur. Mér þykir rosa vænt um hann, sem hún náttúrulega marga aðra í Biblíunni, en hann var svona svolítið flott típa, sko. Nefn að hann segir í Jóhannes 20, þá segir Jesús við hann, sannlega segi ég þér, þegar þú varst ungur, þar að segja, þegar ég leiddi þig á vötnum, þar sem mátti næðist njóta, þá bjóstu þið sjálfur og þú fórstir inn í hversu þú vildir. En þegar þú dórðin gamall, þá munt þú rétta út hendurnar og annar býr þig og leiðir þig þangað sem þú vilt ekki. Þetta er alveg magnaður ritningastafur. Að þegar við komum, höfum vaxið aðeins í Guði, skilur, hann fyrir að gera þessa kröfu á okkur, taktu nú á þig mitt og. Leifðu mínu höfði stýra þér. Það er ekkert sem fer fram hjá honum. Engar kringumstæður, engar aðstæður sem að fara fram hjá honum sem hann sér ekki. Hann er einhverstaðar í þeim öllum eða bakviðar allar. Óútskýranlega. Já, en hvernig stendur á þá þessu og þessu? Ég veit það ekki. Ég veit bara að hann veit. Alveg svo Esekiel sagði, drottinn sagði, munnum sér bein geta lifna við. Ég veit það ekki, sagði hann. En ég veit að þú veist það. Svo komum við að þessari örk og við spynnum við fótum og segjum nei, ég vil ekki fara þarna inn. Ég vil ekki fara inn í þennan klefa með þér og eiga þetta djúpa samfélag við þig. Vegna þess að lögmálið það dæmir mjög of hart. Það er of sárt. Allt í unu fara að opnast augu okkar fyrir syndinni í búðanum. Og við förum að sjá, wow, er ég svona? Er hjarta mitt svona? Ég sem hélt ég væri búin að vinna mér inn rosalega góðan stað hjá Guði. Nei. En þá gleymum við því að ofan á miskunna sætinu er náð og það er blóð. Einu sinna ári fór presturinn, æðsti presturinn inn í hið allra helgasta með blóð. Stráðið í ofan á miskunna sætið, ofan á örkinni. Örkinn, hún var hulin blóði, miskunnar blóði. Halleluja. Þetta blóð er yfir okkur öllum í dag. Við megum ekki gleyma því sískinni og dæma okkur sjálf samkvæmt lögmálinu sem að engin maður getur haldið. Halleluja. Stökkum aðeins í Hebreabréfið. Alveg eins og í hinu náttúrulega, í gamla sáttmálunum, þá gjörði drottinn þetta líka fyrir okkur. Það segir í Hebreabréfinu 9:24,
Því að Kristur gekk ekki inn í helgidóm höndum gjörðan, eins og prestarnir hérna forðum, eftir mynd hinn sanna helgidóms heldur inn í sjálfan himinin. Til þess nú að birtast fyrir augliti Guðs vorvegna og ekki gjörðan það til þess að frambera sjálfan sig margsinnis eins og æðstipresturinn gengur inn í hið heila á ári hverju með annara blóð, þá hefði hann oft þurft að líða frá grundvöllum heims. En nú hefur hann birst í eitt skipti fyrir öll við endi aldana til að afmá syndina með fórnsinni og eins og það liggur fyrir mönnunum eitt sinna deyja og eftir það að fá sinn dóm, þannig var Kristi fórnfært í eitt skipti til þess að bera syndir margra og í annað sinn mun hann birtast ekki sem syndarfórn heldur til hjálpræðis þeim er hann spíða. Halleluja! Dýr sé Guði fyrir það. Amen! Við munum eftir því þegar Jesús hitti Maríu við gröfina. Hún vissi fyrst ekki hver það var, kallaði hann hérna graskarsvörðin. Halleluja. Þetta var eftir upprisuna. En hann var ekki ennþá farin eða stíin til himna. Hann var ennþá með sitt blóð með sér. Þess vegna sagði hann við hana, snertu mig ekki. Ég ekki enn stigin upp til föður míns. Ef að hún, manneskjan, með svikult hjarta, alveg eins og ég og þú, hefði snert hann, hefði hún óhreinkað það blóð sem að var útelt á Golgata. Örlítið seinna segir hann við Thomas, snertu mig. Settu fingur þína í sárin. Greinlega hafði eitthvað gerst hann í millitíðinni. Hún mátti ekki, hann mátti. Þetta var ekki spurning um að vera rasisti eða eitthvað svoleiði, sko. Það er mjög svona, hérna, vinsæl umræða í dag. Þess að, hérna, kvenréttindi og svo kallréttindi og allt þetta. Skiljiði? Og í flestum tilfellum mjög góðan rétt á sér og allt það. En þetta snýrist ekki svoleiðis. Þetta snýrist það, hann var með blóð sitt með sér. Hún mátti ekki snertan, síðan fer hann, stígur upp til himna, gengur inn í helgidómin á himnum. Þennan eilífa helgidóm sem ekki með höndum gjörður, setur blóðið ofan á miskunna sætið, halleluja, á himnum, í eitt skipti fyrir öll. Ofan á örkina, ofan á höfðingjadómin sem hann vill að þú og ég tökum á okkur. Kom síðan til jarðar, hitti Thomas, snertu mig. Þá mátti hann. Sískinni, við eigum greiðan aðgang að sáramerkjum drottins í dag. Halleluja, blóðið þegar farið. Við þurfum ekki að útella okkar blóði frammi fyrir lögmáli Guðs. Við þurfum ekki að dæma okkur sjálf til dauða. Vegna þess að lögmáli dæmdi til dauða, þess vegna dó sonur Guðs. Og þetta blóð fór hann með og þetta blóð höfum við í dag. Halleluja. Og vitið það? Alveg eins og í gamla sáttmálum þegar Ísrael var ennþá í Egyptalandi. Þá sagði hann, setið blóð á dyrastafinn. Svo kom þessi magnaða setning. Og þegar ég sé blóðið. Guð sagði þetta. Guð stendur á himnum og hann horfir á okkur. Og hann veit af svikulu hjarta. Hann veit af föllnu eðli. Hann veit af holdi, hann veit af líkama syndarinnar. Hann veit af gamla manninum. En hann sagði ekki, þegar ég sé hold þitt, syndina, fortíðina, þegar ég sé það sem hefur gert, þegar ég sé það sem hún hugsar, nei, þegar ég sé blóðið, þá mun ég fara framhjá. Og hann segir, engin skæð pláa mun yfir hús þitt koma. Svona miklu máli skiptir það að taka á okkur höfðingjadóm Guðs, að taka á okkur hans ok, vegna að það hans blóð. Halleluja, við höfum alltaf aðgang að hans blóð í dag. Engin undan skilin. Ég þekki ekki þína fortíð. Ég veit að Guð þekkir hana. Hann stóð á bakvið hann alla. Ég veit líka að það mjög auðvelt fyrir mig eða einhvern annan að standa hér og segja Guð allt í öllu.
Vegna þess að þegar ég komin hérna út, það þarf ekki mikið að gerast þangað til ég búin að gleyma því. En ég veit að hann veit. Ég veit að hann veit. Þakka þér fyrir, kælega, hjálpina. Já, þú mátt hafa þetta þú vilt. Hún ynga á þetta, þannig að mér ber að skila því á eftir. Þakka þér, Jesús. Þannig getum við sagt að við erum undir náð en ekki lögmáli. Það mjög vinsælt í dag að tala náð og það magna vegna að náð Guðs eitthvað sem við eigum aðganga og viljum ekki skjóta okkur undan. En lögmálið að sjálfsögðu ekkert fallið og gildi. Það að segja. Drottinn uppfyllti það. Hann tók á sig dóm lögmálsins. Hann setti af lögmálsverkin. Þess að þurfum við ekki að koma með belju í kirkju eða naut eða eitthvað svoleiðis, eða geiti eitthvað svoleiðis. Sem betur fer. Halleluja. Já, ég veit. En dómur lögmálsins ennþá að ganga út. Það bara eðli sannleikans. Hann dæmir hugsanir og hugreiningar hjartan stöðulega. En þess vegna svo gott að finna það að við eigum þetta blóð. Og þetta blóð vitnisburður það að dómurinn lendir ekki á okkur heldur blóðinu sem við berum. Amen. Halleluja. Þakka þér, Jesús. Bara að lokum átli að lesa hérna eina af kirkjunum sjö í opinbjörnabókinni þriðja kafla. Þessir munir tjaldbúðarinnar, sjö munir tjaldbúðarinnar tengjast þessum sjö kirkjum á einn annan hátt. Og það hægt að raða þessum kirkjum eftir þessum sjö munum tjaldbúðarinnar, það sem að Efesus kirkjan kemur að brennifórnaraltarinu og svo framvegis. En sú kirkja sem að tilheyrir eða kemur að örkinni sjálfri, Laodikea er kirkjan sem kemur að miskunarsætinu, það sem kerubarnir voru, en örkin sem hefur að geyma lögmálið tengist Fíladelfíu kirkjunni. Og kannski við förum inn í það bara einhvern tíða setna, en það sem magna, það er alveg hérna, það er endalaust þetta að tala það alveg. En það magna að lesa skoða hérna Fíladelfíu kirkjuna. Og það segir, engli safnaðins í Fíladelfíu skalt þú rita, þetta í þriðja kafla opinbjörnabókarinnar og í versi 7. Þetta segir sá heilagi, sá sanni sem hefur lykil Davíðs, hann sem lýkur upp svo að enginn læsir og læsir svo enginn lýkur upp. Ég þekki verkin þín, sjá, ég hef látið dyr standa opnar fyrir þér. Ég þekki verkin þín. Og sjá, ég hef látið dyr standa opnar fyrir þér inn í þetta herbergi, þar sem hann vill eiga samfélag við okkur í gegnum miskunarblóðið. Dyr sem enginn getur lokað. Þú hefur lítinn mátt. Er einhver sem að getur vitnað það? Að hafa fundist undarfarið einhvern x tíma Hann hafði átt lítinn mátt, andlega, sérstaklega. Við getum farið í ræktina og svoleiðis og við reynum að halda okkur við þannig. En við getum átt alveg jafn lítinn mátt, andlega, á göngunni með Guði. Aðstæður okkar, þær gera það bara verkum að við missum máttin. Það bara eðlilegt. Hann segir, ég veit, þú hefur lítinn mátt, en þú hefur varðveitt orð mitt. Og ekki afneita nafni mínu. Ég skal láta nokkra af samkundu Satans sem segja sjálfa sig vera gyðinga en eru það ekki heldur ljúga. Ég skal láta þá koma og kasta sig fyrir fætur þér og láta þá vita að ég elska þig. Ég bara elska þig. Ég þekki verkinin. Ég veit þú lítið mátt. Ég veit það sem við gengið á. Betur en þú.
at jeg elsker jer sandt. Elsku Guds, far enginn breytt. Og kærleika Guds, far enginn tekið af þér. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Halleluja. Af því að þú hefur varðveitt orðið þolgeð mitt, mun ég og varðveita þig frá reynslustundinni sem koma mun yfir alla heimsbyggðina. Til að reyna þá sem á jörðinni búa, ég kem skjótt, haltu fast því sem þú hefur til þess að engin taki kórónu þína. Það greinilegt að við þurfum ekki bara að halda í það sem að við höfum fengið, heldur halda fast í það. Af hverju vegna þess að það verið að reyna að taka það af okkur? Haltu fast. Þannig sigrar mun ég gjöra að stólpa í musteri Guðs míns og hann skal aldrei þaðan út fara. Á hann mun ég rita nafn Guðs míns og nafn borgar Guðs míns hinna nýju Jerusalem kemur af himnu ofan frá Guði mínum og nafnið mitt hið nýja. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn segir söfnuðinum. Veit að þetta köllun okkar. Þetta köllun okkar. Fyrst og fremst að vera elskuð af honum í gegnum allt. Gleymum því aldrei, sískinni. Amen. Stöndum á fætur og...